Pero Julio también pensó, estaba diciendo la cabeza de bebo, cabeza de qué, pelo de niña. Pero, está chiste. As soon as I walked into this house, I realized there's gonna be drama going down. I don't know what's going on. This is good for the music. Hey, this is Papa. But the kids coming in, arguing with each other, and then I confronted Francisco. And then as soon as he started crying, I was just really confused on what was happening, because Francisco never cried. And he started crying, everybody was crying, and it's just been really, really annoying for us. So we were having a good day with the kids, then Francisco Varela came and he ruined it. He started being mean to the kids. Ya, Julito! Mente! Francisco just seems to be affected by all of this, and I'm really, you know, shocked. Record me. I mean, I just arrived here and I can feel like the negative, you know, energies. I got this really cool idea, you know, like going to the Nevería. But I think it's going to be really fun because, you know, I'm going. But besides, all of us are coming. 1, 2, 3, 4, doramu o tatake. Doramu o tatake. I'm really annoyed right now. There's a lot of people. I just want this shit to be over. I'm just totally over this. There's so much chaos.
I think little bit. I saw the workers talking shit. Drum o tatake. So the car right here and there to the paleteria was crazy. Because I was being pushed and the stops were so like brutal. The car ride was just terrible. If you, he was like driving crazy. I don't know what he was doing. Was I don't know what's going on in his mind. But if you see Arlette, like she's literally hurt. Like, but I'm. I'm the driving. What the fuck? A ver. Pinche Armando, ¿quieres ver lo que hiciste? Vem magalenha rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Vem magalenha rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer a maçã. Hoje é dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Que mis primos se emborracharon y estoy decepcionada. I've been an undefeated.
hit the ground every time I give them shots. So cups in the air, everybody let's take shots. If you're feeling drunk, put your hands in the air. And if you're trying to fuck, put your hands in the air. And I say I'm fucked up. I'm fucked up. I'm trying to fuck. I'm trying to fuck. Shots. Patron's on the rocks and I'm ready for some shots. The women come around every time I'm pouring shots. Their panties hit the ground every time I give them shots. So cuffs in the air, everybody let's take shots. Let's go! Buenas noches, good evening. En este momento nos vamos a echar un shot nosotros tres. In this moment we're gonna take a shot us three. Y va a ser de 3 segundos. And it's gonna be 3 seconds. 3 segundos. Wait, wait, tú primero, tú primero, tú primero. No, vamos así en hilera. Ok, why not? Una, dos, tres. Oh my god. A ver, me toca a mí. Una, dos, tres. It's 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, yeah. Again. Okay, go. No, ya no. Para el año nuevo este nos queda. Dale. No. Come on, 3 seconds. No. 3 seconds. Yeah. Enough is enough. Oh. Thank you, Candace. Bartender. Wait, tenemos. Come over here. Come over here, go. We have an interview. Yo no puedo creer que mi primo Julio se haya emborrachado y se haya puesto así. Porque dicen que yo estoy borracho, pero yo estoy bien. Estoy bien, sanamente. Me estoy divirtiendo con la familia, pues. No sé por qué dicen que yo estoy borracho. Me ofenden. La verdad me ofenden, me siento ofendido. Para mañana el primer vuelo que haga de regreso. Lo siento, pero me tengo que regresar. Es todo lo que tengo que decir. ¿Eh? Háblale, Vanessa, háblale. Aquí es donde vemos el callo que tiene uno para tomar. Yo no tomo. Él sí toma. Y ya está pedo. Fiasco. No, espérate. No, mira, ¿te fijas? No. ¿Te fijas? No, espérate. Apaga esta cámara. No puede pasar eso. No puede pasar eso. ¿Ok? ¿Qué pasó? Dime, ya me voy. Salud. Estoy guardando mis cosas. ¿Qué pasó? La verdad, estoy muy molesta. Vámonos ya. Estoy súper molesta por todo lo que pasó hoy. Sí, te tienes que ir ya. No era el fin de año que me prometió mi esposo en su novita. ¿Sí? Vámonos ya. Nos vamos, ¿eh? Porque va a ser divertido, familiar, no iba a haber alcohol. ¿Eh? Y mira, donde terminamos, Julio, el pilar de la familia. Ya no quiero más entrevistas. Vamos, vale, gracias, chicos. We'll be right back.
esquina a esquina, de abajo arriba. Con tu sabor a latina, se siente que no pasan las horas. Me sacas de la rutina, mi vida es mejor ahora. Quédate hasta el amanecer, yo te he esperado tanto. Apágame este fuego, fuego. Con tus labios me quemo, quemo. Hasta las sábanas las prendemos. Mira lo bien que nos entendemos cuando lo hacemos. Quiero, quiero que de la cama pasemos al cielo. Y no te vayas porque me muero. Mira lo bien que nos entendemos cuando lo hacemos. Miras cuando caminas, me pierdo en tus caderas. Eres la cosa más linda, de esquina a esquina, de abajo arriba. Con tu sabor a latina. Difícil se me hace mantenerme en este viaje, sin saber a dónde voy en realidad. Si es de ida o de vuelta, si el furgón es la primera, si volver es una forma de llegar. Qué difícil se me hace cargar todo este equipaje, se asegura la subida al caminar. Esta realidad tirana que se ríe a carcajadas porque espera que me canse de buscar. Cada gota, cada idea, cada paso en mi carrera y la estrofa de mi última canción. A la vez me voy a quedar ya triste porque ya se me van todos, pero me la pasé muy a gusto, muy feliz al lado de todos ustedes, mi hijo. Y los quiero mucho. Con coraje, lejos de la tranza y la prostitución. Defender mi ideología, buena o mala, pero mía, tan humana como la contradicción. Qué difícil se me hace seguir pagando peaje, esta ruta de locura y ambición. Un amigo en la carrera, una luz, una escalera y la fuerza de hacer todo a pulmón. Cada gota, cada idea, cada paso en mi carrera y la estrofa de mi última canción.
got